Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Сынчӏва хӏреспублика апны арчӏаджьраква акӏвдыршуш 12 апхьарта рсатыр йалашватӏ Хъвыжвду рчӏвгьи. Апечать дзы апны Къарча-Черкес Республикала ажурналистква радкӏылара йалакву райззара акӏвшатӏ. Къазма хвитта бакӏрала аклуб аспортсмен шӏаква ргӏатгараква йгӏарылахӏатӏ, арызнайгьи джьаз медальква гӏарквнадыргатӏ. Сынчӏва хӏреспублика 12 апхьартакӏ рпны арчӏаджьра нхараква акӏвдыршуштӏ. Йгӏадыршӏыцхуаш рсатыр йалапӏ Хъвыжвду рапхьартагьи. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Январь 10 йгӏашӏарышвта заманкӏла Хъвыжвду кыт апны арыпхьара ъакӏвшауа акультура дзы апны акӏвпӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏва апхьарта дзы арчӏаджьра нхараква адыргалуашта йъадыркӏыз акӏвпӏ. Арчӏаджьраква арыпхьара нархараква зымгӏва ргӏаршӏыцра йазынхауа «Хӏапхьарта шӏыц» хӏва йызхьзу афедерал проект апкъ йтата йакӏвшуштӏ. Хӏапхьарта 1985-хауа сквш йшдыргылаз акӏвпӏ, арчӏаджьра цӏола ауаса зынгьи йгькъарымцӏастӏ. Сквшынхъвыра ацӏын апхьарта ОО-1, ОО-2 хӏва отчет, статистический отчет сквшыпхьадза йанхӏрагӏалутӏ. Ауи астатистический отчет ашӏы йанхӏцӏутӏ сквшыпхьадза капитальный ремонт хӏтахъупӏ хӏваны. Сквшынхъвыра йапынкӏылан йахьанхӏцӏаз ахъазла сынтӏа хӏалашвитӏ абар. Ари асквш шӏыц йгӏаталаз хӏапхьарта адыркӏитӏ, хӏаргьи хӏкыт бзина уыс йхӏзекӏвшитӏ, хъара датша ртыхьарта апхьартаквагьи гьгӏамгитӏ, цӏыпх йырсакӏуынгьи апсыуа йыргомца уыс йадрыпхьитӏ асабичва, ауи апш джьабара гьгӏбам, араъа йхӏчвыхъарамкӏва Дом культуры хӏайтацӏтӏ, тшанхӏралитӏ пшдза хвыцкӏны, агъын тшпсщараква асабичваквагьи арыпхьагӏвчвагьи анхагӏвчвагьи хӏацны йызагьи йатагӏгитӏ. Апхьарта цӏола нырчӏаджьра дукӏ гьазырымхитӏ, ауищтара аквпсахра атахъитӏ, ауацӏакъа ахъышвквагьи ашвгьи аблынквагьи йызагьи весгьи къацӏара атахъупӏ. Хӏызквгвыгъуа йгӏайа асквш хӏапхъа абар сентябрь йазакӏ хӏашылахра, йызагьи нагадзаны, йлашараны, йуыхваны, техникалагьи компьютерлагьи апхьартаква, хӏапхьарта уыс йнагадзаны, акабинетква арыпхьагӏвчва йыртахъу йрыманы, асабичва рзарыпхьу ари йырпыруа экзаменква тшырзадрыхӏазыраны. Арахьарта къала дуквагьи йгӏбутӏ, асабичваквагьи йырхӏвутӏ ауат рапхьартаква шбзиу, йшнагадзу, йшщаквгылу. Ауыс йхӏтахъупӏ, йхъвапсутӏ, хӏасабичва йрехвампсу, йыртахъу рауа, йыртахъу хӏзынагадзуа йхӏтахъупӏ. Апхьарта дзы аща шцазла арчӏаджьраква швабыж йатахъдзата йгӏаларгатӏ. Ахъышвква щарда зджьара апхьарта руыхвищтара йгьрымпсахстӏ, арпхага трубаква йара ауи апшпӏ. Йгӏашӏупхьадзуш щардапӏ. Йара уахьчӏва йызтагылу аща рыцӏагьи йайчвахарныс аурын, ауаса апхьарта нхагӏвчва арат асквш къом руацӏала тдзы рнапӏы акъвырымхуа йшырлъакӏьуазла йгӏархчатӏ. Арчӏаджьраква акӏвдыршуш анхагӏвчва гвып швабыж гвщтӏыхра гӏарыланацӏатӏ, аха асарьат ари апхьарта йруыхвата анхара анджвыквнацӏа сквш гӏашӏарышвта асабиква алрыпхьитӏ. Хӏыззайгвыргъьауа, ана хӏахьгвыгъауа таразта бзита йхӏзырчпуш. Сара химия-биологияла йасрыпхьита сахьынхауа акабинет зынгьи дзы гьамамызтӏ. Ауи гвыгъарта дута йсымапӏ адзы гӏасыртуашта. Ацӏыхъван сидрума «Точка роста» йатахъыз йагыз зымгӏвагьи хӏымапӏ. Ауат хӏзырбауата, хӏсабиква хӏзрылацӏауата чвгьадзата сейгвгъитӏ. Ашӏыцраква щардата сейгвгъитӏ ауи акабинет йазырхушта. Уахьчӏва пычв-класс йгӏайуа ахвыцкви акласс ахӏбаква рапхьагӏвчви кьазу-кьазу акультура тдзы апны йапхьитӏ. Арыпхьагӏвчва апхьара сахӏатква йшаквнагу, арыпхьара шапымстуаш апшта йадыргалтӏ. Ауаса ауат дасугьи йгвыгъитӏ сквшбжакӏла йъагӏахъынхӏвыхуаш апхьарта йыззыбжу зымгӏвала йадгалахарныс. Арыпхьагӏвчва зымгӏва йшыртахъу апшта саргьи йстахъыпӏ асабичва йызланхуш, абызшва зладнахалуаш, йатахъу шабгу хӏъапхьауа хӏкабинетква йхӏымата. Йызбара стахъыта сзайгвыгъуа асабичва йхӏхӏвауа рпынква йанцахра асхъан йаъапӏ акомпьютерла асабичва йынхата йызынхалыз атема йгӏахъыртӏыхта йатапшхуата, да, йырдыруата, йырзагвныргӏвуата йаланхарныс. Апхъа хӏа хӏагӏан ТСО хӏвата йхӏыманта кабинет аудированиегьи хъагьи йзаздзыргӏвуан. Ауат хотя бы закӏ-гӏвба хӏызланхуш акомпьютерква акабинет апны йгӏвната асабичва йаздзыргӏврыквын, са йсхӏвауа акӏвымкӏвагьи абызшвала йчважвауа ауагӏа йырхӏвауа йанадзыргӏврагӏан рахӏа асабиква йыргвынгӏвуа йалагитӏ. Рпроизношениеква рахӏа йанадзыргӏврагӏан, са йсхӏвауа акӏвымкӏва, дара абызшва йадынхалуата, абызшва здыруата, йыргӏвуата адынаква аудиозаписьква йаздзыргӏвахырквын асабичва йыргвынгӏвуашын рахӏа бзита. Аудирование хӏвата йгӏалалта тестква аныргӏвуа асабичва йгьырзагвныргӏвхуам. Произношениеква хӏа йхӏхӏвауа йщтахьуата йшырхӏвауа. Ауи азыхӏва асабиква йазхӏрыдзыргӏвуата лшара хӏымата йаъазтын хӏынхарагьи, ну, тӏакӏв рцӏа йагъьхуштӏ асабичва рыхъазла. Асабиква сентябрь мзы 20 зтӏыхуаш рапхьарта цри йызтазлуш запшду расы йазхъвыцитӏ, йырбара ртахъу рдыритӏ. Сара йыжвбахауа акласс сапхьитӏ. Сара гӏвысквшала апхьарта салгуштӏ. Са сцӏыхъвала сайхщчваква апхьуштӏ. Хӏара агъынтшпщараквала арыпхьагӏвква хӏрыцта аклассква йхӏрымацаратӏ, арчӏаджьра йазхӏрыхӏазыртӏ. Компьютерлагьи техникалагьи йызегьи гӏвнагылазныс хӏтахъыпӏ. Йпшдзазын стахъыпӏ амебельгьи хъагьи вес шӏыцны, ашкол хӏашылахри вес пшдзазныс хӏапхьуан весгьи, ауи стахъыпӏ. Апхьарта цмызкӏыла арчӏаджьраква алдыргата амапсымаква зымгӏва гӏвнадыргылхта сентябрь мыз гӏан асабиква гӏанарайгвахырныс йгвыгъитӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика апхьартаква рпны йшхабзахаз апшта ари алъахан ахъыхчара амыз акӏвшитӏ. Апсуа рапхьарта апны ари амыз апкъ йтата гвыргъьахъв щарда адыргалырныс йахадзахьатӏ. Йагӏвсыз ахваша Ленинград агӏархвитхра йазынархаз Россия йазакӏу апхьара сахӏат акӏвдыршатӏ. Январь 23 гӏашӏарышвта ахъыхчара амыз апкъ йтата апхьартаква рпны йапшым айззараква, айчважвараква, йхъвту апхьара сахӏатква акӏвшитӏ. Апсуа рапхьарта апны ари амыз злагӏахъыртӏыз Черкесск агӏархвитра йазынархаз агвыргъьахъв акӏвпӏ. Ауи амщтахьла Ленинград йыншаз арыцхӏагӏа йаквчважварныс йахадзатӏ. Россия йазакӏу апхьара сахӏат апкъ йтата йыздырпшыз афильмгьи Ленинград агӏаншараква ракӏвын йыззынархаз. Йшгӏасгвапхуала, йатахъыта асабичва йдхӏырбитӏ, йдхӏыргӏитӏ, йзатахъу ачӏвыйа, зынгьи ауи апш хьчӏвачӏвара асабичвагьи адурагьи ачкӏвынквагьи гӏахӏыдымсылуашта, сиздырума. Асабичва йырдырра атахъыпӏ ранчва, рабачва, рабадуква, рандуква йызхъысыз айсра. Ауи йандхӏхӏву, йандхӏырбу, ауи айсра ду йгӏаншаз гьахъазым. Йахьчӏва йгӏаншу айсра йапхӏщылитӏта йдхӏырбитӏ. Швабыж щарда хӏаквчважвитӏ, ужвы история весгьи йахъыргӏвылгӏара ртахъыпӏ. Ауи асабиква йырдырра атахъыпӏ ацӏабырг ъану. Йырдырра атахъыпӏ рандуква, рабадуква йзайсыз, йахьчӏва дара бзита йшапхьара атахъу, аучительква йырхӏваквушыз дзыргӏвра атахъу. Турых уымдыркӏва, апхъа йгӏаншаз уымдыркӏва, йахьчӏва адуней амамырра азыхӏва угьзабакӏуашым. Амамырра аъазара азыхӏва, адуней апшдзазлара азыхӏва, амара гӏакӏкӏара азыхӏва асабичва йырдырра атахъыпӏ ауат вес. Ауи йаквыргӏапста ари амыз шабгу хӏадынхалитӏ ауи атемаква. Абашта айсра ду йапщылу ахабарква асабиква йанакӏвызлакӏгьи ргвы йалситӏ. Арыпхьагӏвквагьи ауат агӏаншараква хӏкъраль атурых апны гыларта ду шрыму гӏалыркӏгӏитӏ, йаквгӏашӏаситӏ хӏуагӏа рпсадгьыл ахчара хӏатырла йгӏазлысыз агӏапсаракви алдзгӏаракви швага шрымам. Йахьчӏва видео хӏдырбаз сазхъвыцын агӏвычӏвгӏвысквагьи ауаъа йшбзахуз, йырбаз вес ауи, джьабагӏа йшгӏаднарбаз ауи, йшайгвыргъьуз ауи йналгаз вес. Йджьасщун ауи йшпарзычхӏаз. Апсуа рапхьарта апны йанакӏвызлакӏгьи Россия атурых апны магӏны зму абгъьыцква ркытлагӏвква рыхьызквагьи шангӏвылахаз рхӏвалитӏ. Акъраль ду йгӏаншаз акӏвымкӏва ари хӏкыт айсра йцаквазгьи йгӏаншаз, йалаз, йаладзыз, йгӏахъынхӏвыхыз ауат ртурыхгьи хӏалачважвитӏ. Ауаса снятие блокады Ленинграда хӏаналачважвуз агӏан хӏа хӏкыт дауапӏ Махов Индрис, Махов Индрис йаба, ауи иправнук ашкол дапхьитӏ. Ауи асабичва йаквчважвитӏ раба дуква айсра ду йшалаз, йырчпакваз, йырхаз по дороге жизни, Ленинград рызкъыта йгалуа ацӏайква днаква шгӏатигуз. Ауи акӏвымкӏвагьи швабыж щарда хӏалачважвитӏ хӏа Бесльеней апхӏвысква, Бесльеней йбзахаквауа Ленинград йгӏатыргаз асабичва шгӏархчаз, йшхъарчӏвахыз, анамцаква йшрырымтыз. И ужвы ашколгьи планировать йхӏчпитӏ асабиква ауи Бесльеней памятник йгӏахъыртӏыз йгӏаганыс, йдхӏырбаныс, йырдырныс, йахьчӏва уапхьара азыхӏва, адуней мамырра азыхӏва йшпшдзазлуш уыдуней йахьчӏва йудырра атахъыпӏ йгӏаншаз айсра ду. Ари йапшу апхьара сахӏатква мурад хъадата йрыму асабиква руагӏахъа рхъа рыладута, рпсадгьыл бзи йырбауата йшгӏадзынгылуаш акӏвпӏ. Асабиква швабыж йыргвапхитӏ, швабыж ргвы йаситӏ, ргвы йыцӏалитӏ рыламцква гӏахъхылуа, особенно абауи ужвы хӏызлачважвуш щта Холокостгьи ауыгьи зъара ацӏай ани алагерьква, концентрационный лагерьква ацӏайква атакӏызгьи хъагьи ауатква дхӏырбитӏ. Цӏыпх днахӏа ауи йахъахӏхтӏ киноузшва, ацӏайква дара аднаква роли играли асабичва. То есть Ладожское озеро, прорыв блокады, дорога жизни, ауи йалата йахъырхтӏ. Йгӏадзынгылуа абанпараква рпатриот бжьара магӏны шцӏолу гӏанарцӏабыргуата ансисквшагьи ахъыхчара амыз акӏвшитӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Не пропустите в Минеральных Водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе «Минводы Экспо». Хирургия катаракты любой сложности в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюсарт». Доваторцев, 39А, 43 73 87. Внимание! Сезонная распродажа в магазине «Вятские меха». Скидки до 50% на все. Рассрочка без переплаты. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Хотите создать свой бизнес, не выходя из дома? Теперь это можно сделать просто, быстро и бесплатно при помощи сервиса ФНС России, государственная онлайн-регистрация бизнеса и мобильного приложения «Госключ», разработанного Минцифры России. Всего за три простых действия. Первое. На сайте ФНС России выберите форму бизнеса: юридическое лицо или индивидуальный предприниматель. Второе действие. Заполните все обязательные данные и приложите необходимые документы. Это очень просто. Система подскажет, что нужно вводить. При желании можете воспользоваться помощником в выборе типового устава, а решение о создании компании можете сформировать прямо в сервисе. И третье действие. Получите электронную подпись и подпишите документы в мобильном приложении «Госключ». Для этого достаточно иметь под рукой смартфон и биометрический загранпаспорт нового поколения. Скачайте на мобильный телефон приложение «Госключ». Запустите его. Выполните действия, которые запрашивает приложение. Пройдите дистанционную идентификацию по загранпаспорту, получите сертификат усиленной квалифицированной электронной подписи и подпишите документы. Сервис сам сформирует и отправит данные в налоговый орган. Вам остается только дождаться результата. А если вы выберете типовой устав и сформируете решение о создании компании с помощью сервиса на сайте, то результат получите еще быстрее – за 24 часа. Все просто и удобно. Желаем удачи в бизнесе! В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. Черкесск апны йаныргӏалу зылшараква хъарысу асабиква йрыквыргӏапсу аквта «Росинка» апны рызгӏвадара ахьпшлуш астационар хъвшара гӏахъыртӏытӏ. Ужвы анабачва хӏреспублика йтымцӏуата рсабиква йрайъазуш ачӏвагӏгӏвчва рауаштӏ. Йапхъахауа астационар хъвшара хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йунашвала йгӏахъыртӏытӏ. Зызгӏвадарала зылшараква хъарысу асабиква йыззыбжу ахьпшраква араъа йрауаштӏ. Сабита 20-гӏвы ауат йырхъпшылуашта йрыцызлуш ахӏбачвагьи 20-гӏвы. Ауи арагӏвы йырзалхпӏ ари астационар хъвшара. Хӏреспублика апны саби ныкъвадыкъва зунагӏва дыгӏвну атгӏачваква асоциал цхърагӏара шрымазлуш апшта анхара адыргалитӏ. Асоциал нхагӏвы йхъпшылра йгӏауацӏанакӏитӏ зылшараква хъарысу асабиква абзазара апны йгӏарыхъвуш ауысква йырзыбжьара, цхърагӏара йгьи гватра рзалхра. Аправительства анхагӏвчви асабиква ранрабачви гвыхътӏыла йайчважватӏ, йызрыгвжважвауа азцӏгӏараква алырхтӏ. «Росинка» апны асабиква рунагӏваква рпны рызгӏвадара гӏащаквыргылхра йазынхауа квта хвыцкӏгьи гӏаныршапӏ. Ауи апроект афедерал грант цхърагӏара айдзатӏ, ауи ахӏатырла пщмиллионкӏи бжакӏила йапшым амапсымаква рзыхвгӏатӏ. Азгӏвадарахчарала аминистерства рцхърагӏарала араъа йгӏайта зызгӏвадара ахьпшра зквнагу асабиква руыс дрымайрара ахӏатырла йадыргалра атахъу ашвъаква рыпхьадзара рыцӏа йдырмачӏуашта йщаквдыргылтӏ. Россия ажурналистква радкӏылара хӏреспублика апны йгӏаныршу ахъвшара йалакву райззара ашвахьа йакӏвшатӏ. Ауаъа йызлапшыз азцӏгӏараква хӏсюжет апны. Черкесск апечать дзы апны ажурналистква радкӏылара йалакву райззара акӏвшатӏ. Ауи йашвхӏаусыгӏвахаз адкӏылара рынхара ргӏапсща йадрайдзара атахъхаз апсахраква ракӏвпӏ. Россияла йынхауа адкӏылара ауат апсахраква нарахвхьатӏ. Ужвы хӏреспубликала ахъвшарагьи ашӏыцраква абзазара йаларыжьра атахъыпӏ. Ажурналистква радкӏылара унашва хъызцӏауа Тхагапсов Вужук йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ адкӏылара устав псахрата йалацӏара атахъкву. Ужвы ажурналистква радкӏылара организацияквагьи нарахвырныс хвитныгӏа рымапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи адкӏылара йалалра зтахъу ахабарргагаква рпны дшынхауа гӏазырцӏабыргуа ашвъа дйырбара атахъхуштӏ. Аквымшвараква, анымгӏалраква зылапш йыцӏазлуш ажюри ду рколлегия адуней йгӏаквылуаштӏ. Ашӏыпӏа муниципал хъвшараква ргӏаныршара йазхъвыцрагьи атахъыпӏ. Къарча-Черкес ажурналистква рсоюз рустав йаларцӏаз апсахраква рхъазанакӏ йщтӏыхӏхтӏ. Хӏа закӏыта йаъапӏ ауысква йгӏащтӏыхӏхта хӏгвнымгӏвуата амакӏыраква ангӏаншауагьи абар йахьчӏва апшта. Ауатгьи зпщылу хӏынхара акӏвапӏ, хӏынхара рыцӏа йшагъьхуш, датшагьи хӏызынхалуа ажурналист шӏаква асоюз йанахӏахвквауа. Газетква рпны акӏвызтынгьи, ателебара акӏвызтынгьи, арадио акӏвызтынгьи пычӏва организацияква гӏаныршапӏта, ауат рпны хӏалапшитӏ ауыс. Нахӏахвырныс ажурналист дазыхӏазырума, момкӏва ужвыгьи хӏазпшра атахъума? Ари йапшу айззара йапхъахауата дгӏалалтӏ «Абазашта» газет анхагӏвы, цӏыпх ажурналистква радкӏылара йнарахвыз Агба Инна. Ауи лыхъазла ари айззара пычӏв швапхата йалтӏ. Дзачӏвызлакӏгьи, закӏ ачӏвакӏлагьи йынхауа чӏвырхъакӏ йъачӏва апны йанчпауа асхъан лахӏвара щарда гӏайыланацӏитӏ. Саргьи ссабижьтара сзычӏвырхъуз, смурад сжурналистхарныс акӏвынта, ауи адкӏылара съаларцӏаз швабыжта схъала духитӏ. Ауи апш лшара гӏасыртыз дзачӏвызлакӏгьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ари апш айззара йауацӏыхта ажурналистква йрыквыргӏапсуа сынчӏва йапхъахауата салапӏ. Азаман тшауацӏнахитӏ, апхъала йчӏвырхъитӏ, азаман мгӏвайспхьадза псахра щарда хӏзгӏанагитӏ. Ажурналистква радкӏылара ауставгьи азаман йаквыргӏапста йыргӏапсра атахъыпӏ, ауи пхьадзагьи ари апшу айззараква рпны ауи псахрата йаларцӏуш йалачважвитӏ, йдрыбагъьитӏ. Ауи ажурналистква радкӏылара Россияла къару ду амапӏ. Ауи адкӏылара ду уахъацхъвыцта уаналу асхъан уаргьи уымч алахӏауазшва йубитӏ. Хӏыззынхауа абаза уагӏахъа ракӏвпӏта, йхӏчпауа атшыткӏ хӏгвы йту рзынахӏырдзарныс хӏылшузтын, хӏмурад хӏырхъйазшва спхьадзитӏ. Йызларпшуашыз азцӏгӏараква аналырха амщтахьла йапшым ажванахъаква зму ажва рырттӏ. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания ажурналист Савенко Ольга йцӏыхъвахауа тлахан авласть анхагӏвчвагьи ажвларагьи ажурналист йажва дуквхуш азрымбахуа гӏалылкӏгӏатӏ, ауи ащапсахра хӏатырла йчпачӏву амальква йрызхъвыцырныс йаквгӏазшӏылтӏ. Айззара йалаз ажурналистква рщардагӏв Савенко Ольга йлыцыркӏтӏ, ауаса ауи азцӏгӏара ари аконференция апкъ йтата йузалымхуашта йырбатӏ. Уахьчӏва айззара рыцӏа йззынархаз пхахуата Россия ажурналистква радкӏылара устав апны псахраквакӏ ншан, ауат апсахраква йрыквыргӏапста хӏшвъагьи кӏара алацӏахра атахъхатӏ, псахраквакӏ алацӏахра атахъхан, ауат хӏрыбагъьатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ара йыншалитӏ журналистика апны, сидурма, йа къальквымшвараквакӏ, йа хӏыуа заджвы йакӏвым закӏы, йгӏвыта закӏы, йакӏвым закӏыта тшичпата зджьара журналистква радкӏылара, сидурма, чвгвымхала йгӏапшуа, йцауата заджвы йыхъазла. Ауи апш ауысква лзыргуш жюри хӏва Россия журналистква радкӏылара апынгьи йгӏандыршан, аштаква рпынгьи ауи апш гӏаныршара атахъыта йырпхьадзан, хӏа хӏпынгьи ужвы ауи апш жюри гӏандыршатӏ. Ауаса ара йцӏыхъвахауата айззара ацӏыхъва датшагьи уыскӏ гӏащтӏырхтӏ: ажурналист йыхв, ажурналист хвыта йзырбауа ажвларагьи, сидурма, власть змугьи чынкӏ нкъвызгауа, уысквакӏ хъвдаквызщтуа, ажурналист йажва хвыта йаму, ауи цӏыхъватшарата йамахугьи хӏва. Ауи уысла ара апны ари айззара апны йазалхта швъакӏгьи рыхӏазырта йгьаъамызтӏ, ауи ауыла щаквыргыларагьи гьнармахвтӏ, ауаса йахьчӏва ара апны йгӏархӏватӏ программакӏ шлырхуа ажурналистква йрзынархата, ажвлара ахабарргагаква йрзынархата. Ауи апрограмма апны ауи апш ауысквагьи гӏарбазлуштӏ. Ауи йанхӏазырхара апроект, ауи йаннарахвра уацӏыхъван ауи шнадырскӏьуш, ауи шхъйуш ацӏыхъва утагылта ауи уащтахьпшра атахъхушта гӏацӏцӏуаштӏ, ауи акӏвзапӏ йшцуш. Ауи ухӏварквын, ара уахьчӏва ажурналист апхъала совет заман йгӏаквухырквын рыцӏа хвыта йымазгьи тӏакӏв рыцӏа ймачӏхазшва йырбитӏ щардагӏвы, ауи акӏвзапӏ йшыъу. Ауаса йцаз апхъа апартия органква йрыхъвдаквырцӏун, ажурналист зджьара закӏ гӏайхӏвазтын, заджвы дйырджьазтын, цӏбакӏ рыцӏибазтын, мызкӏ ауацӏала джьауап гӏартхра атахъын, амальта йанрахвуз гӏадырбара атахъын. Ужвы ауи апш хъвдаквцӏарагьи адцалрагьи гьаъахымта, ажурналист йажва йуымгӏазшвагьи тшуищпа йауашта йцатӏ. Ауи гӏалцӏла ауи ажва ахвгьи накъвитӏта амалькӏ чпара атахъыпӏ. Ауаса араъа гӏвхъатакӏла уапшра атахъызапӏ. Йапхъахауата ауи ажва хвы азыбара шатахъу, йгӏвбахауата йара ажурналист йажва хвы амата йшаъазлуш. Ауат агӏвба цаххуата йцузтын закӏыта псахра гьаъазлушзапӏ. Ажурналист йыхв рыцӏа йхъалырквын, журналистика йалата йынхуш ауагӏагьи рыцӏа йщардагӏвхушзапӏ. Уахьчӏва хӏгвы йасуата йхӏбитӏ, йалкӏгӏата абызшваквала йынхуш уагӏа шхӏымам, ауыгьи уалачважвара атахъыпӏ, ауыгьи гӏащтӏухра атахъыпӏ, ауыгьи закӏыта йнаразкӏьара атахъыпӏ. Ажурналистква йанйатӏ, ргвгӏанагараква рхӏватӏ, адкӏылара хӏапхъахьыла анхара ргӏапсща шаъазлуш щаквдыргылтӏ. Айззара йалаз дасугьи йгвыгъитӏ йызлачважвакваз азцӏгӏараква уыжвласыла абзазара йалалырныс. Йшгӏасгвынгӏвызла, араъа аконференция йакӏвшаз апынгьи ауи ажурналист йыхв ащаквыргылхра атахъыта акӏвпӏ ачважвараквагьи йшгӏадырбаз, ащаквыргылраква йанахӏахвызгьи йшгӏадырбаз. Ауи гвыгъара пшдзакӏ гӏауыланыцӏитӏ са сшапшуала. Ауи амгӏвала хӏымгӏвайсырквын, бзиракӏ, сидрума, ари Къарча-Черкес ари ажурналистква закӏы бзиракӏ хӏшазынадзуш, ауи кьангьаш гьазгӏазгуам са. Йаъапӏ щта ужвыгьи йуырхъйара атахъу, узызхъвыцра атахъу, ауат щардапӏ. Йауухӏварыквын, абзазарагьи щта йгьгылам, ауыгьи тшапсахитӏ. Ажурналист йынхарагьи ауи атапсахраква йрыквыргӏапста йадигалра атахъыпӏ йанакӏвызлакӏгьи. Йара хӏорганизациягьи, ажурналистква рорганизация, ауи абзазара йаквыргӏапста нхара днагалра атахъыпӏ. Йхъаду закӏыпӏ ари аконференция апны. Хӏара хӏайззатӏ, хӏайчважватӏ, йсшапшуала, сшайгвыгъауала, ауи айчважвара араса айчважварата йгӏанымхушта, сидрума, закӏы уыскӏ бзикӏ хӏазнарцушта, ауаса сайгвыгъитӏта, йакӏвшаз ари йалаз зымгӏва Аллахӏ дырзыразхатӏ схӏвитӏ, уахьчӏва. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза уагӏахъа ртурых, ркультура, рыбызшва шырдыруа гӏазырнахуаз «Ашахв» хӏва йызхьзыз ахъвмарраква чкӏвынргӏа рквтала йакӏвшатӏ. Ауат йыргӏаджвыквцӏагӏвуз зегьи йакӏвзыршаз «Алашара» жвлара адкӏылара анхагӏвчва ракӏвпӏ. «Алашара» жвлара адкӏылара ачкӏвынргӏа ртшауацӏыхрала ахъвшара йадыргалыз аинтеллектуал хъвмарра апны цгвыпкӏ рдырраква дырхъвыхтӏ. Ауат Йынджьыгь-Чкӏвын, Къарапагва, Къвбина, Хъвыжвду, Албыргӏан йгьи Псыжв кытква рапхьарта рапхьагӏвчва ракӏвпӏ. Мурадта йхӏымаз асабиква рхабзаква, рцӏасква рахӏа бзита йшдырдыруаш, руагӏахъа ауацӏыхра йшащтаныкъвуш, ауи ахъазла йакӏвхӏыршатӏ ари ахъвмарра. Йшакӏвшазгьи швабыжта йгӏагвапхатӏ, асабиква рдырраквагьи хӏаргвыргъьатӏ. Ужвыгьи ари асквш йгӏван йхӏгвыгъапӏ йакӏвхӏыршаныс ари ахъвмарра, ачеркес апхьараквагьи йгӏазшӏыхӏтуаштӏ. Йанакӏвызлакӏгьи акыт апхьартаква хӏайззараква рпны йгӏайитӏта ачеркесск апхьартаква ауасахӏвагьи йгьгӏалалуам, ауи ахъаз хӏшгвыгъауа ауатгьи йгӏалалуаштӏ, и ауат рапхьартаквагьи акыт апхьартаквагьи йацыта йхпахауа ахъвмаррагьи йакӏвхӏыршуштӏ асквш ацӏыхъва асхъан. Асабиква швабыжта йшрымаджьащахъвуз йалбгӏун, урыпшурыпхьадзагьи йгьиджьахӏщатӏ рдырраквагьи шцӏолу. Йанакӏвымшазгьи асабиква йсзыгӏанырцӏун, ани дапш тематика, ани дапш тематика, вопросква тематика йазцӏгӏун, швабыжгьи дшаздрыхӏазыруазгьи здыруан, ауи чвгьата хӏаргвыргъьатӏ, зымгӏвадзугьи йгӏагвапхатӏ йшакӏвшаз, йхӏгвыгъитӏ ауатгьи шыргвапхаз, ужвыгьи йгӏайуа ахъвмарраквагьи шгӏалалуаш. Йшалыгӏбгӏазла, абызшва атема рахӏа йрымахӏахьан, ауи уасызцаз абызшва апны предложениета йыргӏвра атахъын азадание апны, ауи рымахӏахьан рахӏа. Блок история, ауи рахӏа асмирата джьауап йгӏартын, ауи ауаса швакӏ йгӏбитӏ. «Алашара» жвлара адкӏылара ари йапшу ахъвмарраква йапхъахауата йакӏвдыршатӏ, ауаса ауат чкӏвынргӏа рджьащахъвара злахъыркъьалуаш, руагӏахъара йазынарху алкӏгӏараква ргватра зларзынадырхуш гӏамаль щарда йырзыпшгӏитӏ. Хъвмарра акӏвымкӏвагьи ужвыгьи «Алашара» ари хӏорганизация апны щарда йакӏвшитӏ ацӏайква рыбызшва рахӏа цӏолата йшдырдыруаш, ауи апхьагазтынгьи хъвмаргазтынгьи щарда кӏара йгӏацӏрыщтитӏ, отдел языка хӏва йхӏымапӏта направление, ауыла Меремкъвыль Заур дапщылапӏ, ауи щарда кӏара йгӏацӏищтитӏ, йчпитӏ, рыбызшва рахӏа бзита йшдырдыруаш йгӏарцхърагӏуш ауысквагьи йакӏвйыргашитӏ. Анкъвакъвраква йшгӏадырбазла, чкӏвынргӏа абаза уагӏахъа ртурых, ркультура, рцӏасква, рыбызшва бзита йрыхьагӏвазапӏ. Ауаса анкъвакъвра апны йанакӏвызлакӏгьи азаджв йчӏвахъахьхитӏ. Ари азын зымгӏва рацкӏыс дырра цӏола гӏазырбаз йгьи йапхъахауа гыларта зчвхаз Йынджьыгь-Чкӏвын кыт рапхьагӏвчва ракӏвпӏ. Йыгӏвбахауа агыларта Псыжв апхьарта асабиква йыргатӏ, йхпахауагьи Албыргӏан рапхьарта. Аспорт хабарква. Щарда мцӏуата Нарофоминск апны чкӏвынгӏа рквтала «Айсра лига» турнир акӏвшатӏ. Ауаъа йалан хӏхьаквлагӏвчва хвыцква: Къазма зхьзу «Хвит» табакӏрала аклуб апны тшызбжьаквауа Иуан Ислам йгьи Меремшвауа Арсен. Иуан Ислам хын дабакӏын агӏван къару ду гьадйымцӏауата дайгӏайтӏ, ауаса йхынхауата дзабакӏуаз Москва область йауаз аспортсмен рыцӏа дымчхъата дгӏацӏцӏтӏ. Ислам арзна медаль йчвхатӏ. Меремшвауа Арсен пщын дабакӏын ахын дайгӏайтӏ, аджьаз медаль гӏатигатӏ. Хӏычкӏвынчва арат анкъвакъвраква рпны швабыж бзита тшгӏадырбатӏ, швапхагьи дырхӏатӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градускдза йхьшвашвахуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 2 градускдза, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 7 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа ахьшвашвара градускдза йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 5 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра цметракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа градускдза йхьшвашвахуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ.